Huria ni Tuhan na hinaulonga di baga sa tuhatta Jesus Kristus. Tapasada roha do pikirata dinalaho tarulihita siyan hata ni Tuhan di bagasan tikyon martangya kita. Dame ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima na mangaramoti ate-ate roha do pikramuna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhani. Amen. Damang dainang hata ni Tuhan na sartuhita dia pala partikyanon. Dienek maisan buku panurirang Jeremia bidu 10 sada. Mamukamay senaya 10 maso 1 ayat 20. Ujaho kami matuhita ganu marsada-sada odo hata ni tuhatta. Jadi nunga Tuhan Jehovah pabotohoni tuau ubain huboto di patarida kodo ujui tuau pabahinan nasida. Alay anggoau tudoson biru-biru na tinogu tu pamotongan. Jeladang mamoto rohakku au do hape tinutun nasidai madok. Tole ita ago mahawi rap doho parbuena. Jala ita siap pon ibana sientano niyaka na mangulu. Asa unang be ditaringoti hala guarna. Alay paruhum na tigordo anggoho ali Jehovah Jebaot. Hodo si uji pia-pia doho roha. Sena idok kudo partubolammu tunasida. Anunga tuho hugiling parbada aku ido yanggo sahana. Dihita kadamang do dainang na hinolonga di baga sa tuhatta Jesus Kristus jo do hutangyo kami. Di baga sa nakaparngulo si ganupari say adong do na jojo madokon si sogo do madokon na tigor. Jala amanginang alan niya kapadohan ni hitahala bata koma. Gabi gudang do hita memang nunga taboto nunga tabereng akana sala na niulaon humalyang ta manang dongatta. Gabi jo do hita dak olo paingoton nasida. Jala taboto do akana tigor gabi jo do hita dang olo pasahaton akana tigor. Buasa mabiar hita gabi dihasuguhot akka humalyang. Dihita kadamang do dainang nainulonga di baga sa Tuhan Yesus Kristus. Diturpo jamita na sa hita dia pala partikyanon. Takas do dihasuguhon hala anatot. Ima dongan sa parmiaman donga sa huta bakat porsia hami dongan magudang ali-ali si solho ni si Jeremia. Dia sugon hala anato do si Jeremia. Di siala si Jeremia jot paingoton nasida. Dia kapangalahon nasida nasoture. Jala ala niya kapangalaho di nasida nasoture maradop ponima debata. Gabi ditahirohan ni debatado. Nekot uhumon na bangsoi hala anatot ima hala juda. Monototong nasida dang marhamu baot. Monototong nasida dang marbalik maninggalo pangalaho di nasida nasoture. Gabi marsobat tu debata. Ganup ari, ganup tiki, setotong do disosohon si Jeremia tu nasida. Pau baroha, pau bapikira, pau bapangalaho, asa unang konabura ni debata. Akka hata na tigor hasitongan, akka lomonirohan ni debatado na pinasah ni si Jeremia, tubang sona. Ale ahama nagabetubu.
gabe dihasugoh do si Jeremia. Dakko lang dihasugon amanginang. Alay pola do martahi nasida, naing mabunuh, naing mamusa, naing maniapon si Jeremia asa unang be saya kahatabura na pasahaton ni si Jeremia. Memang amanginang, secara hajol maun mahudok ko kami, molo disuku maju tu hita ganuk marsada-sada dia do na lebih lomoro hatta dipuji, dibanggakan, manang dipaingot. Totu hita ganuk marsada-sada dang oloy ma dipaingot. Bahkan talumobi mahita halak Batak. Akana ni raja boru ni raja. Nah somal hita hula kapaingot to nakadongata do. Ale mono pola hita dipaingot, siakan-akan madabu maharga dirita. Siakan-akan gabe di patoru mahita nampe sasitong na. Dang adong julma di portibio. Na olo paingoton, molo imana di paingot na tigor. Ala na sala do hita. Nakana adog aka humaliang tay paingotok kita. Ale gudang doa manginang, nunga sala pe, dang lumorohana di paingot. Merasa tigor, merasa sitong. So ni do hala anatot na dibagasan ni majamitata dia pala partikyano. Sala do nasida. Makana di paingot. Ale dang terima nasida na di paingot na. Gabe tarima sa do nasida, gabe muruk do nasida. Gabe martahi do nasida yang mabunuh si Jeremia. Diboto si Jeremia marhite-hite waso ni debata na martahi manang martutup doi bangso ni imana sadiri hana anatot neng mamusa ibana. Gabe di pasat ibana mangalu-alu may mana tu debata. Di bagasan turpuk jamitata. Didok do di bagasan na isa pelalui. Jadi nunga Tuhan Jehovah pabotohoni tuau. Ubain huboto. Di pataridaho kodo ujwi tuau pabahenan nasida. Moloi masih Jeremia berpikir positif do tuaka bangsona. Do hal anatok tarlumobi. Dan mungkin nasida neng mangaripaso ni masih Jeremia. Alai marhiti-hiti waso ni debata di paboto debatai. Gabe diboto si Jeremia. Tarimas do si Jeremia tu nasida daw. Ala justru di pasat ibana do akatahi naroha itu debata. Gabe di pasolhot ibana do di pajodok ibana do dirina tu debata. Gabe mangalu-alu do ibana tu debata. Buasa gabe mangalu-alu masih Jeremia. Ala natakas di boto ibana holang debata sadiri do. Naboy mangodihon, naboy majagai, naboy mangaramoti ibana. Asa o dau. Aka narwasen bagasan parngolon. Asa tahinya kana jahat. Nang mangagoho sa di ibana. Gabi di pasiding di bata. Alini di pasah ibana masude. Ido ibana ma ali paruhum na tigor. Do anggoho ali Jehovah Jebaot. Hodo si uji pia-pia do roha. Say naidau kudo partubolamu tunasida. Ainunga tuho hugiling parbada aku. Di pasah ibana ma. Sudina aka arsak ni rohana. Tu di molo di bahasa Indonesia. Didok ima si Jeremia do. Di bagasan ayat na pa 20 ni. Namunnya Tuhan semesta alam yang menghakimi dengan adil. Menguji batin dan hati. Biarlah aku melihat pembalasanmu terhadap mereka. Sebab kepadamulah kubuka perkaraku. Jeremia maka persyai. Pembalasan idang gabi bagi di bana. Hatan di debatado na pinasa di bana. Uhum ni debatado na nang di patigor ibana. Jala aka sakap di debatado na nang di patulus ibana. Molo tumpe ibana nang gabi di pusa hala anatot. Alena porsyedo ibana.
Na tukdo marwaso de bata margogo de bata mamalosen salhunay. Asa unang gabi tubu dosa di si Jeremia. Alena porsia de masih Jeremia di bata panguhum natigor. Dan mungkin de bata manguhum akka partigor, akka parjahat dona di uhum ima de bata. Alen di pasah si Jeremia masalhuna tu de bata. Dihita akka damang do dainang na hinolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Ahado na naing berengot ta sen hatan ni Tuhan. Nagabi bohal di bagasan parngulot ta dia pala partikyanon. Na parjolos sa hali hobar tu ujah na manginang bahasa Indonesia mendekat kepada Allah pajonok dirim tu debata na hindi paingot tu hita molotungpe holsoak kita, molotungpe marsa kita, molotungpe humasusah hita di bagasan nakaparngunota, ala niyak kasih taonon, ala niyak ka naduk di bagasan parngunota. Di paingot tu hita ganuk marsada-sada asa tapajonok dirita tu debata. Pajonok ko diri matu debata sada sikap na luar biasa. Pataridahon na totok kita marhaposan, na totok kita marhaporusan, na totok kita porsi tu situtui matu debata. Alana manginang gudang do akajulma di portibion nunga marsi taonon ibana ale totok ibana dang olo pajonok ko diri natu debata. Ale marhite-hite hatan di Tuhan. Di paingot tu hita asa tapajonok dirita tu debata. Molo si Jeremia dia katahi ni jolma naneng mabunuh ibana naneng mamusa ibana justru di pasolot ibana do dirina tu debata. Di pajonok ibana dirina tu debata. Puasa di pajonok ibana dirina tu debata. Na porsia do ibana debata mangurupi. Jala opdo iko pamikirion na totong tiopota ulahonota. Monuta pajonok dirita tu debata na maruhaso do debata margogo debata madungani hita mangurupi hita padahal kita akatahi ni akajon manarwa umasa da sikap ne kopatudono tamanginang amanginang ne nolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus sasitong na debata marhite hite Yesus Kristus do na parjolos sahali pajonok ko diri na tu hita titikin na mardosa hita rodo debata di bagasan Yesus Kristus manesa dosa ta di pajonok ibana dirina. Baka molo tajah di buku ima di si Yohanes. Dang idok behita gabi hatubat. Alay gabi didok na mahita anak soma. Anak haholongan. Dongan na. Salunay pataridahon na di pajonok debata do dirina tu hita. Alay ni amanginang buasa di pajonok debata dirina tu hita. Ala holong rohana. Holong ni rohan ni debata do na pinatuduan ni debata di pajonok diri na tu hita. Alenia manginak na kita pe kosong ni do. Ngata kasta boto. Holong do hape rohan ni debata tu hita ganuk marsada-sada. Dang di pasobu debata hita marsi taonon. Dang di pasobu debata hita mengadopi akaparu kilon sahalasa. Di bagasan parngolongon. Aleni ta pajonok matotong dirita tu debata. Ta tiup debata. Ta pangasaw matotong debata di bagasan akaparngolota. Asa marhite-hite na tapajonok dirita tu debata. Totok kita diodiho debata. Mengadupi akan masa di bagasan akaparngoluan. Napaduaho damang day nang nalonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Molonunga tapajonok dirita tu debata. Berarti kototong mahitabui manariason akahatan na tigor. Si Jeremia di bagasan turpu jamito na manginang. Nang penunga di boto ibana. Adong akatahi na roa. Nanay mabunuh ibana. Siya ni mabangso na sa diri. Aladang kami mabiar ibana. Porse do ibana. Debata jonok tu ibana. Alin totong ibana manaraso na kahati koran. Kita pa manginang. Jadi monotung penesalaon. So nami do kung nagkaninga di patujolo ni jami taon. Si sogo do ma katahon na tigor. Aledang gabi mabir hita dia sogo jolma. Molo alak akan na tigor.
Ikut tetap do hita manariasun na kahati koran. Unang gabi mabir kita, unang gabi sumurut amang inang. Mulu gabi sumurut kita, ala na mabir hita gabi dia suguhon. Berarti talu mahati korani. Ala ikut tahulunot ta doa kahajahaton marhite hiti hati koran. Ido didoko di bukurop. Ido didoko di hatan di debata. Ala ni amang inang, nunga jonok kita tu debata. Ala nang jonok do hita tu debata hataridan na di dia. Unang berarti amang inang ta doko diri ta jonok tu debata. Ale sa tetap kita mangulana kana narua. Mabir hita makaton na tikor. Hataridaan nang jonok kita tu debata. Totong mahita manariason hati goran nang peikko dia sugohok kita. Selama hati goran dang maralo tu hata ni debata. Selama hati gorani di bagasan hasit tongan ni debata. Ikut tetap dua manginang tapasahat akan natigor itu akka humalyang ta. Naparpudis sahalya kadamang do dainang nenolong nga di bagasa tuhat ta Diyos Kristus. Adong ma sahalak ima karyawan. Iba na partukan. Iba na parminggu. Di sadatiki karejo may mana do akadongan na di tempat di mana karejo. Di bereng imana ma akadongan non ima mangulahon na sunadingkan. Pasal mula akadongan non adong mana sipata makatungi kuci, makatungi madabui katungi nasida. Alay ang mana da mono. Sa do kana kadongan nomma. Adiga do homamora monoh laksokoni do. Ami do ni mana dang adong gunana mamora ao mulu mangulah dosa. Ale saya jujur me do kodongan non amunapik ko do kana asik. Di sadatiki tiba-tiba ma diperketat perusahaan non ima security na. Setiap ibarat na aka karyawan na mulak iko diperiksa. Diperiksa sama Sudinang. Sudinang dapat hampir kecuali ibana. Alini amang inang gabe ima diangka may mana gabe supervisor. Ale gabe do kuna kadungan nama. Ibana do mga lualu. Ibana do napabuahon. Makana diperketat. Apa sa sitong nadang adok ibana mga lualu. Naong dibereng ima manager di perusahaan do sa CCTV. Akka karyawan no Sudinang diawasi do. Alinang pinunga diawasi tetap do akka karyawan nasingon dang may biar. Hape ang goy ma bayon na burjuon kakas do diboto mana marni do debata. Lapatan na amang inang do na neng dohonot ta siya ni macaritay. Ternyata dang mariswang kajen si burjuroha. Asal maha burjot tai dang ala ni kemunafikan. Tulus ni roha, burju ni roha. Porsia mahita manginang, molo di bagasan ha burju ni roha do hita madala ni akarya rita. Ragam do cara ni debata, ragam do ima huaso ni debata, nanang ibarat na patibuh dirita. Nanang masu-masu hita. Alini manginang, so tunggabi sumurut hapor syata sutunggabi mabir kita mangulan akan natikor. Mono tumpe akka humalyang ta dan mangulan natikor. Ale anggo kita ko tetak do mangulan natikor. Songo sahala karyawan nagkaningan. Dieta do ibana ning manakko. Dieta do asa hatok mamora. Alai di do ibana do dang tua mamora. Anggo siya nakaulaon narwa. Alini nakita piya manginang. Tetap mahajong joko kamu na hati gorani di bagas ngulu muna. Pajonok kamu na diri muna tu di bata. Asa margogo hamuna pasahaton ak hati goran. Hobar tulo mo ni rohani di bata. Amen martanya kita. Muliate ma hupas sa rohanami tuho ali di bata Jehovah. Didenggan di basam di asini roham.
Nang totong di lehom tu bagasa ngulu nami taruli situ tu hami marhiti-hiti hatam. Di pengoto hami asa pajonok ko diri nami tuho. Asa margogo hami mangadu pihak kahamaolon hasu saat di bagasa nakangulu nami si ganupari. Mulia hati Tuhan nami. Di bagasan Yesus Kristus martang yang totok kami tuho. Amin. Horas madihita kadamang do dainang salam sehat Tuhan totong mamasu-masu hita.